International Nurse Day lamang hpe ginjaw hkamja dap wunjat gawknu kaw May 12 ya jahpawt, 6,000 aten kaw na 8,000 aten daram du hkra galaw la lu sai re. International Nurse Day lamang hpe shaning shagu woi galaw nga ai hta, dai ning gaw Ngai Tsi Sara Sara Num hte Mare Buga ngu ai ga baw hte tsi jawng ma ni hpe myit sharawt shingjawng lamang ni woi galaw ai re. International Nurse Day lamang hpe mungkan ting hta galaw nga ai re hte, shanglawt up hkang ginra shara shagu hta mung ndai nhtoi hpe masat masa galaw nga ai lam, ginjaw hkamja dap tsi jawng up Sara Wun Sumdu Htu Lum Ya Na zawn tsun ai. Dai ni na nhtoi gaw ndai mungkan kaw na nan ndai i International Nurses Day masat nna e, mungkan shara shagu, mungdan shagu hta e, galaw nga hku re i, ndai Nurses Day byin pru wa lam gaw, ndai anhte a ndai founder of nursing, pioneer of ndai modern nursing i, ndai kanu rai nga, nursing ni a kanu rai nga ndai Florence Nightingale hpe e, anhte shi a shangai nhtoi hpe e, anhte la nna i, ndai Nurses Day, International Nurses Day hpe e, masat hpang ai lam rai nga ai, mungkan ting hta gaw ndai Nurses Day shawng nnan galaw hpang ai gaw, 1974 ning, May 12 hta e shawng nnan galaw hpang ai rai nga ai. Mungkan ting hta e nga nga ndai nurse ni hpe e shagrau sha-a ai, awlaw ai, i, lam hpe e anhte ni grau na hkrang shapraw wa lu hkra, anhte ni gaw, ndai jawng ma ni hpe rai tim, anhte ni woi galaw lam gaw galaw nga ai. Dai ning gaw anhte ni gaw, i, ndai jawng ma ni hpe gaw shawoi shaning hta laklai hku na gaw, nursing hte seng ai i shingjawng lamang ni bai na ndai nurse ni gara daram ahkyak ai ngu ai zawn re i, dai zawn re shingjawng lamang ni hpe anhte galaw shangun ai lam ni gaw anhte ni woi galaw nga hku re. 2022 ning International Nurse Day a lashum ga rai nga ai, Invest in Nursing and Respect Right to Secure Global Health ngu ai hte maren, ya hpaji naw sharin nga ai nursing jawng ma ni hku na mung, mungkan hta shim lum ai hte hkamja lam lu na matu, nurse ni hku nna tsi gawn lajang ai lam hta, machyi masha ni a lu ging lu ang ai ahkaw ahkang ni hpe hkungga ra ai hte chye na hkan sa ya ra ai lam, machyi masha gawn lajang ai hta arang bang sa ra ai lam, mungdan a hkamja lam hpe shim lum lam nga hkra galaw sa wa ga nga na mung, nursing jawng ma ni hpe n-gun jaw ga hte shatsam ai lam mung galaw sai re. Ya aten hta ginjaw hkamja dap tsi jawng kaw, nursing jawng ma hte midwife jawng ma, 364 tsi hpaji sharin hkam la nga ai re hpe chye lu ai.